Pemirsa, terkait peraturan Sekjen nomor 9 tahun 2015 mengenai pengaduan bagi pelapor yang mengindikasikan adanya tipikor di lingkungan Sekjen DPR RI, maka Inspektorat Jenderal DPR RI meluncurkan aplikasi Whistleblowing System atau WBS. Terkait peraturan Sekjen nomor 9 tahun 2015 mengenai pengaduan bagi pelapor yang mengindikasikan adanya tipikor di lingkungan Sekjen DPR, maka Inspektorat Jenderal DPR RI meluncurkan aplikasi Whistleblowing System atau WBS. Hal tersebut disampaikan bagian administrasi keanggotaan Dewan dan fraksi Suratno di Gedung Nusantara Senayan Jakarta baru-baru ini. Menurutnya, Whistleblowing System merupakan aplikasi yang memberikan kesempatan bagi masyarakat, termasuk pejabat dan pegawai tidak tetap, PTT, serta anggota apabila menemukan tindak pelanggaran berupa KKN. Ada sekitar 52% sebetulnya masyarakat itu tahu tentang pelanggaran, tapi mereka tidak berani melapor. Karena ini merupakan mekanisme bagi masyarakat untuk memberikan laporan kepada inspektor kita untuk dapat ditindaklanjuti. Saya kira ini sebagai upaya untuk membangun pemerintahan yang bersih. Sementara itu, dalam kesempatan yang sama, Deputi Bidang Anggaran dan Pengawasan Setianta Nugraha menjelaskan aplikasi ini dapat diakses secara online melalui website Inspektorat Utama. Kemudian pelapor dapat menyampaikan informasi pada kolom yang disediakan dan mengunggah bukti-bukti terhadap jenis pengaduan terkait korupsi, kolusi, nepotisme, atau masalah moral dan etika. Sehari-hari itu di kantor ini itu bisa menyampaikan informasi data yang berkaitan dengan terutama itu adanya terjadinya penyimpangan terhadap penyalahgunaan wewenang, kemudian juga terhadap adanya indikasi tindak korupsi, kolusi, dan nepotisme. Mega dan Ade, TVR Parlemen melaporkan.